Today I am out against haters. Today I am out to support the progressive people. Because to progress, no be by error, no be by mistake. E still have to do with your heart, your clean heart. People might be judging you wrongly, they might be condemning you, but for you to keep on progressing steadily, it has to do with your heart. Your heart has to be like this. I call out Akuberian Wilson Ehigiator right now. I am not doing for you, but I'm doing it for you. That means I am not asking you to come and appreciate me. I know you may even come out like one other stupid boy and say, "I no send you, I no beg you." That is none of my problem. When human trafficking was eating the taproot of Edo youth and Edo State, una still no send me, but I did it and it's good for 75% today. To hell with the 25%. I am doing this so that people, when they do bad, if you no tell them say that they do bad, if you no send them thunder to fire, then they will keep on doing the evil. Yes, so today right now, I am in my temple. I'm right here in my temple in the Netherlands, where I have the Oguns, the Thunders, the Ayelala, and all types of gods, the ancestors, to send message. Yes. I no send you, like I said before, Akuberian and your show promoter. I no send una. If una like, make una come out on video, say no mind am. I repeat, nobody send me before, say come and help us fight against human trafficking in Edo State. I did. If I see anything wey no good, wey no dey go well, wey go finish the taproot of the progressive, I dey go against them. I no need your invitation. I no need you to come and consult me. I see myself as an Edo man, even though I'm not an Edo person. But my mother is an Edo person. Una forget say na mama na dey show pikin im papa. So na mama be the first. So I always still keep to respect the root of my mother so that she will keep on blessing me wherever she is. My mother no fit dey alive with her power as well, make things dey go wrong for community. So I take after her. Yes. Before we start today, before we start to send thunder to those people who are trying to bring people down, we have to call upon all the gods of our land, all the good energy, the ancestors of our land. Edin ebodin wa se rana werana merebi meme gbezo digi no gbeno lo kwen bono nyego. I call upon you today that water have no enemy. Whatever I seek, I shall find. Whatever I say shall come to pass. Today, enemies of progress. When una dey go school, those of una who even go school at all, Akuberian dey learn work. Una dey laugh and say, "See this one, illiterate. We dey university, dey learn work." Una don already plan una life, say if una just finish school, na so life go better for una. But no be Akuberian be the cause of una predicament. Those one wey dey UK now, na by person dey UK, life no better for am. Dem dey Europe, life no better for dem because una heart too dirty. Now una think say if Akuberian, una fit bring am down, say una life go better. Whose side? Wetin some of the Edo people no know now be say, no be only Akuberian these people wan bring down. If dem fit bring am down, which dem will never. Dem go enter all of una body. They are trying to form a witchcraft now, which is using their page to tell people say, "Sit down for house, don't go and enjoy yourself." What of people wey wan get BP, people wey get problem for house, people wey don already get BP? These musicians, when dem come, na dem go come pray for people to dance. You go forget your sorrow. You and your husband wey dey quarrel, una reach dance, una begin dey hold una self, una reach house, una begin dey narrate the sweet story, sweet moment. Case settled. Dem no dey force person to come to occasion. And if you dey go occasion, dem no dey force you to hold money. And mostly when you no get money, you no go see money hold. These people wey dey spray money so, they are enjoying their life. and they are appreciating the musician. Even some musicians sef fit be your enemy, but when you reach show, you go dey spray am because e makes you happy. Hence, I'm asking the gods of our land, the gods of Edo land, the gods of this land, the ancestors of our land and the ancestors of Edo land. I know say dem talk say Umagba na Edo. Edo people no dey like themselves. But that is not why I'm here today. I am here for those who are ganging up against Akube. Say make him regret this in Europe tour so they no go come next time. I am here to destabilize their plan. Whether their plan is ordinary, I'm here to destabilize it. Whether their plan, they mean am from any realm, any spiritual realm, or they already have gang. I am here to destabilize them. I'm here to give them problem. So that their problem wey they go get, they no go fit remove their hand, their leg, take on the destroy or to hate another person that is progressing. These and many more I'm going to ask today, and so shall it be. Ask and it shall be given. Merere ni ancestors of our land, merere ni the gods of our land, merere ni nyato. Now, Aniramogana, ana, ana, o. Aniramogana, aniramogana, ana, ana, aniramogana. Debu juwase. Ira no we hana me. Odigi no gbe no lo kwen bono nya igo. Agbede olode for olukwezi here. Needle dey pass finish before thread dey scatter. As I talk am today, na so e go be. Na wetin any color wey chameleon see when e wan carry, na im dey carry. Nobody dey argue am. Not even God. They say make chameleon no fit carry the color wey e wan carry. Anything, any swear, any blessing wey I wan do today, no man and woman can stop it. When I pronounce it upon their life, upon their union, so shall it be. I was saying. Ejebo ni wa sera no we hana ye no mele ke bua yela ela uto odo gize no nyaso. Amen we gya. Every plan against Akube and his show promoter to run lost in this their Europe tour shall not stand. And the video they are making to discourage people is hereby discouraged. Anybody that will watch their video will begin to swear for them. They will not have union. They will not have like. They'll begin to swear for them. "No mind this idiot. No mind that idiot. I no mind." And as they watch una video, una video will never sell. Una video wey una take dey make, take wan bring Akube and the show promoter down. That video shall stand to promote Akube show. See, na una come be the show promoter of the show. Any haters, una dey send the video. People wey dey see am go dey know where the show dey and they must go there. Na must for them to go and enjoy theirself. Even the musician come outside and they see am for shrine say, "Oh, I dey go this Europe, make this Europe sell for me." E no do bad thing. Because if e sell for am, e go heal many soul. Many people wey get problem go come there dance away their sorrow. Music is to dance away sorrows. So whatever gang up against Akube, Akube, I no know you and I'm not asking you to know me. If you like, make your video. Say, "I no send native doctor." I no send you too. But you must not regret this Europe you come. You must not regret it. People who want you to fall, they will fall yakata. People wey want make no better for you, they go live to see your progress. Your progress will give them heartbreak. So shall it be. I say, Ejebo ni wa sera no we hana ye no mele ke bura yelala. Ela uto odu. This message I am sending right now shall go accordingly. Any mouth that speak against Akube shall be destroyed, shall be rendered useless. Any mouth, any union, any gang up against him in this Euro tour shall be buried. Only na muto ezo edokere, any dead body wey dem bury no dey resurrect. Every plan, every video they are making against him shall promote him. I say, Ogun o, Ogun o, Ogun o. Egi metala asela. Akowada gbada. I, Prince Prophet Olushola Aladejani. Egi metala asela. Hold on a minute. Let me go and get Shango ready. A rainy season, make thunder strike them. For those who don't know me, I am the Swagalicious Native Doctor. Before you know this internet, I'm already there. I'm not looking for popularity. If I'm looking for popularity, I establish before people establish. If you don't know Judgment Day, you don't know internet. So I come out when I want to come out. I don't come out for people to love my video or to share it. Even though when there was no video, when I send message, message dey go. And you people watching me, you are not the reason why my message used to go. But I'm happy having internet to send a create awareness. So I'm not a poor guy. I wasn't born poor. And I no dey put hand for where my hand no reach. Shango, Shango, Shango. Ava, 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 Akpara, Akpara, Akpara. I call you at this moment of the day that wherever they plan evil against me, home and abroad, spiritually, physically, by man, by woman, by native doctor, by pastor. This is rainy season where thunder normally strike. Thunder can strike at any given time, but in this rainy season, let thunder go with them. Let them be the meat of thunder. Let them be strike in the spiritual or physical realm and the water on earth, in presence of the sun and in presence of the rain, in the midnight. I was say, whatever I am about to say today and whatever I have said before, in respect of Akube Europe tour, let it come to pass, and those who gang up against him in respect of this Europe tour that say he will not succeed, that he will go with tears and sorrow, that this one will discourage him not to come again. This one will encourage him to come. I don't know why people will be so wicked. Ebenezer Obey, as old as he is now, in his 80 something, if you invite him to America, he will still go. He's even sitting down and still singing. After he denounced music for how many years, he returned back to music. Sunny Ade, he still go to America and everywhere. Benin no dey like their thing. Edo State in general, they no dey like their things. Who do una this one? If to say na for Delta, other states, na im they dey carry musician come Edo party, na dey sing their tribe for Edo instead of singing Edo for Edo. No idiot will come out on social media come say, "I no like that musician." But because Edo no dey like themselves, how many years Akube be now when somebody don dey tell am say make he retire? If he retire, wetin he wan dey do? Na musician wey no see who carry am. Na him dey talk say, "Yeah, I've been praying for 30 years, I want to relax." Na lie. When he don see say no dey popular again, no dey popular, he come denounce am, he come announce am say, "No be say people no dey come for me for show, na me just no wan go." Na lie. Musician dey play till he die, even though he kpai for show. Wetin dem take know you, na there you dey kpai put. Me now, I fit dey do my native doctor, make I dey check oral code, boom. Heart don seize. If you learn work, you are to kpai in that work. No be say na curse, you go old, go with that work. Why una no dey like una sef? People wey frustrate, they want others to be frustrated like them. Egba, awase. Amen, o. Amen, ye, ye. Amen, o. Make una wait o, egg never dey here. O, ziggy zaga. Dem go hear am. As dem yeye so, dem go yeye. Many of them no get paper, and dem no go ever get. Who get say no go use am do better thing? Amen, o. Amen, ye, ye, amen, o. Na this music, this Europe tour so, na im bring Edo to the spotlight. Na im make, look at that America when Akuberian go play live. America, my yeah. If I dey dance that dance, I no know whether anything dey exist, any negative thing dey exist. I no know Akube, but in music, if you hate in music, you hate better thing. You may not love him as a person, but music, eh? No go there. I'm with you, Akube. I dey with you. No dey with me o, Akube. No dey with me o. Una know say una be black and white. But me dey with you. I dey with you. I dey with you. I full ground remain for you. I am not doing an advert o. You no get wetin to offer me, Akube. I'm trying on my own. But I dey with you. Hey, o digi no gbeni olokun ebo na nyago je boti wa sera no go na na iye no maler ke bora yelala. Na the day when you go break egg, when egg go fit come together, come form this kind shape when you take break am. Na that day the plan against Akube and the promoter, na that day go work. If you no go ever come together to form this kind shape, all of una wey dey speak ill against Akube and his career, una go destroy when I break this egg today. If una don get before, e go drop for una hand, e go scatter. If una never get, una no go ever get. Anybody wey support una to do this one or individually, na una dey do am, una no go know peace. When this man dey learn work, where una dey? Musician never dey make am when this guy summon courage to go learn work. Then to enjoy the fruit of their labor, una say na una be the witchcraft. Na today be una day. Una no go know peace. Una no go know peace o. Oya, dey wait for them here. When time reach, we go break them here. Oya. When time reach, they go zaga o. Enojere gbe kian le me gbe, enojere siro soso. Amemegya. Amemegya, ye, ye, are make you. Abba. Amemegya. Amemegya, ye, ye, are make you. Enojere gbe kian le me gbe, enojere siro soso. Amemegya. Amemegya, ye, ye, amemegya. Aniramagana. Ana o, ana o. Aniramagana. Aniramagana. Ana, ana, aniramagana. Aniramagana. Ana o, aniramagana. Ohana, Onerama, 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 Ohana, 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 Onerama, Ohana. If you dey drag the rest, you no go fit drag akaba. If you have been dragging, mark your end. If you have been dragging, you no fit drag akube. This dragging will mark your end o. Who carry load no dey look up. Koko ade ogbunu gboru nua. Ozigi zaga mi oko kizare. Eyi meta la sela. Edin ebo, edin ewase. Odigi na gbene lo kan bana nyaru. Edin ebo, edin ewase. Eji meta la sela. Ori okpe, ori okpo. Amaka emawu. Ori asan, ori edame. Amaru emawu. Ori ode, ori uwa. Amawu emawu. Ekin oko ya dakere. Ugberi na gbe kin oko we agba ya asan, we agba edame. Uma gba na re, uma gba no kpa, uma gba no ko, uma gba ni hana ewu ebi hana ewu wa re mi egbo, uma gba no da ewu ebi kwa re mi egbo, uma gba no tori okun re tu egbo bo. Uma gba no asan bi da re mi egbo. Anywhere dem gang up against Akube in respect of this Euro tour. Oh, zigi zaga de ara egbe. Akpara gbebo. Thunder, the god of thunder, Ogun, the god of iron. Odigi no gbeno no kwa bono nya ego, odin bo odin wa se la uto odu. So shall it be. Akube, I no know you o. I know you in movie, in music. And I mean, you are not my friend. We have not spoken before. We have not met. But I love progress. It doesn't matter if my enemy is progressing. I will still appreciate for the fact that he or she is progressing. I love progress. That's why progress come my way. Anybody whether jokingly or seriously, that pronounce negative energy upon your career, let them be destroyed. Igho career, person dey make money till e go see God. Sunny Ade never talk say dem carry am for show, e no dey go again. Ebenezer still dey sit down, dey sing, na don tire, no retire. Akube wey dey bounce, na him una dey play evil for am, say make e go rest. Make e rest, come dey do work wey no learn, make e rest, come dey beg money. Money dey tire person. If you no fit chop him money finish, generation unborn will chop am. Any man speaking against your career, Akube, wishing you evil, wishing you downfall, let them fall yakata. As I dey break this egg, let them scatter like this egg. One or two or many that gang up against you, they shall scatter, they shall confess, they shall come to apologize. As me too, wey dey do this prayer and back to sender for you, shall be well with me, oh. Anywhere they gang up against me, as usual, where they confess, where they scatter, they'll keep on scattering, oh. Who no know me, na him go joke with me. Pikin wey no know wetin be penis, na him dey tell him papa say, "See snake, oh." Nore mu gu me muse ka muso be va gbere no awe awe mu no to. Emu emu ya me muse ka muso be ozigi zaga di ale be gbe. Ozigi zaga. Awaso, yawaso. You know how many people don turn my enemy wey they will bring person picture come here? No be say I wan tell the person who bring their picture, but when I look at the person wey you bring in picture, whosoever you bring in name, I will ask you wetin happen. I say, "No lie to me. If you lie to me, this thing no go work." When they tell me the truth, I say, "Ah, this one never reach for you to dey carry person picture waka, you wan hammer." I will say, "I know say as I drive you here, you will go another place, but it will not work for you because after listening to you, this matter never reach to wan take person life." I mean, I no dey take life. Even though I dey take, I no go say I wan take for money. Even though I get what it takes to take life, I no dey take, but I will advise you because no matter what, it will fire back at you later.